Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 50 проценчӗ тӑтӑшах спортпа туслӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗсен регионӗсен йышӗнче ку кӑтартупа республика тӑваттӑмӗш вырӑнта. 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетекенсен хисепӗ 70 процентран кая мар пулмалла. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малтан спортсмен пулнӑ, кайран тренер ӗҫне пикеннӗ. Спортпа професси шайӗнче туслӑ хастарсем чылайӑшӗ ҫак ҫула суйлаҫҫӗ. Алексей Александров та ҫак йышранах. 2001-мӗш ҫултанпа вӑл ҫӑмӑл атлетика тренерӗ пулса ӗҫлет. Ку вӑхӑтра миҫе спортсмена хатӗрленӗ пулсан та пӗрремӗш вӗренекен халӗ те асрах пулнине калать. Петрова Марина вӑл обычный атьсемпе хушшинче ӗҫленӗ 22 школра. Вӑл ҫав первенство Европӑра командный чемпионатра пулсан призовой вырӑна йышӑнса манатсам. Ну, паянхи кун те халь основной ҫав куҫ курман инвалидсемпе ӗҫлетӗп. Эпир анчах нумаях пулмасть Ярославле карӑмӑр ҫич ачапа. Ҫич ача хушшинче ҫич ачаран те вӗсем 15 медаль выляса илчӗҫ. Спортсменсене хатӗрлес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Алексей Александрова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ ятпа чысларӗҫ. Спорт кашни ҫыннӑн пурнӑҫ йӗркине ҫирӗп кӗтӗр тесе кашни тренер тӑрӑшса ӗҫлет. Ҫакна тума Чӑваш Енре пӗтӗм майсем пур. Иртнӗ виҫӗ ҫулта республикӑра тӑватӑ физкультурӑпа сывлӑх комплексне ҫӗкленӗ. Ӗҫпе хӳтӗлев хатӗр нормисене пурнӑҫлама 16 лапам уҫнӑ. 25 метр тӑршшӗ ишмелли бассейн витнӗ пӑр керменне хута янӑ. 2021 ҫулта Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Атӑл стадиона тӗпрен ҫӗнетме пуҫларӗҫ. Спорт тытӑмне цифра хатӗрӗсем кӗртессипе Чӑваш Ен пӗлтӗрех ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку енпе республика Раҫҫейре пӗрремӗш. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.